Вай дешчу аяташкахь АллахӀа дуьйцу ИбрахӀим-пайхамар берриге пайхамарийн да лоруш волу, АллахӀа къастийначех, къастийначу пхиъаннах цхьаъ волу. Царна юкъахь АллахӀа шена халил даржа деллачех цхьаъ волу ИбрахӀим-пайхамар дешнаш, цуьнан Деле кхайкхар, цул тӀаьхьа цо Далла бо хастам дуьйцу вайна. Иза вай дешчу аяташкахь. ИбрахӀима элира: «الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق». Хастам бу-кх АллахӀан, воккха воллушехь, сайн воккхаллица суна ИсмаӀил, Исхьакъ велла волчу АллахӀан бу-кх хастам, аьлла, шен Далла хастам бира цо. Еха хан чохь Ӏийнера ИбрахӀим доьзалхо ца хуьлуш. Цул тӀаьхьа къанвеллачу хенахь, воккха хиллачу хенахь, Делера кхаъаца хиллера цуьнан доьзалхо. ТӀаккха цу Дала шена деллачунна реза хилла, цу Далла баркалле хуьлуш хастам бар ИбрахӀима беш берг. И чӀогӀа коьрта меттиг ю, вуьшта вай кхечу агӀор хаттар хӀоттийча, хьо вуй хьайн Далла реза тӀаккха? Хьо вуй хьайн Далла реза? Хетарехь, верриге я дукхах верг азкараш юкъахь доьшуш хир ву, хӀора дийнахь, хӀора Ӏуьйранна сарахь, «رضيت بالله ربا» бохуш. Со реза хили, АллахӀ сайн Дела хилийта бохуш. ХӀора дийнахьа олуш ву хьо иза азкараш юкъахь. Амма и азкараш, я и Къуръанна, и Дела хьехор иштта дӀа, цунах я цу декъех дерг дерриге, уьш деккъа къамел дац иза. Деккъа матта йолу деш къамел дац иза. Цу тӀехьа цхьа кхетам болуш, цхьа Ӏакъидат йолуш тӀера дӀадан дезаш долу къамел ду иза. Ткъа ахь деккъа къамел аьлла до иза, я цу тӀехьа шен хила безачу кхетаман тӀера дӀадо иза. Вуьшта аьлча, кхетарехь, муьлххачунна а девзаш, доьшуш хир ду-кх, «رضيت بالله ربا» бохуш долу азкар доьшуш муьлхарг ву вайх аьлла вай хаттар дахь. Ша верриге и доьшуш, массарна а и девзаш а хир ду-кх. А хӀун боху цо, маьӀна хӀун ду цуьнан хаттахь, дукхахболчарна цуьнан маьӀна ца хаа там бу. Делахь, цу юкъа ца доьлху вай, хӀунда ца хаьа хьуна цуьнан маьӀна? ХӀунда ца кхаьчна хьан бала бохуш дерг ца дуьйцу вай, юьстах дуьллу вай. Амма я дуьйцуш дерг, я деш долу азкар, и деккъа къамел ду хьан иза, маттахь дӀааьлчхьана. Цигахь хӀун а дийцахь бен дӀадоцуш мегаш ду хьуна иза. Я цигахь ахь буьтуш берг аьппаш балахь а мегаш ду хьуна иза. Вуьшта аьлча, аьппаш ма хуьлу ахь Далла буьтуш берг, Ӏуьйранна кхузза, сарахь кхузза, АллахӀ сайн Дела хилийта реза ву сан бохуш, юха да велли сийлахь нехан санна ца хили-кх суна машен, нехан санна болх, нехан санна тӀеюхург, нехан санна тилпо, нехан санна юург, нехан санна бохуш чохь лаьтта буй бетташ, дог эцаш Ӏаш ву хьо. Ва ахь хӀинццехь хьо реза ву ца бахара АллахӀан? ТӀаккха кхин стен везвеш ву хьо, стен кхислуш ву хьо, стен мохнаш етта ахь, ахь хьо хӀинца реза ву ца бахара? ТӀаккха реза вац-кх хьо. ТӀаккха хьо реза воццушехь, Аллахьан реза ву бохура ахь. ТӀаккха аьппаш буьтуш вара хьо Аллахьан. ТӀаккха аьппаш буьтуш ца хуьлу хьо Аллахьан. Хьо реза вац, ай хьо воццушехь, ахьа реза ву со хьуна, я Аллахь. Хьо сайн Дела хилийта реза ву со, кхин Дела ца веза суна, хьо сайн Дела хилийта реза ву со бохуша, дийнахь лаххара ялхазза олуш ву хьо иза. Ӏуьйранна кхузза, сарахь кхузза. А дӀакего даьккхича хьо реза а вац. Хьайн доцчу хӀуманна оьгӀаз оьхуш, хьайн доцург, и хӀунда дац бохуш, реза воцуш, масузза оьгӀаз воьду хьо дийнахь, я масузза дешнаш довлу хьан багара? Масузза хуьлу хьуна цу тайпа дерг? ТӀаккха реза воццушехь аьлла хилла-кх ахь, дина хилла-кх ахь Ӏуьйранна дина долу азкараш, сарахь дина долу азкараш. Шен Далла реза хилар и ша кепара Ӏибадат ду дукха лакхарчу тӀегӀан тӀера. Шен Далла реза хилар. Хьуна цкъа уггар хьалха хаа дезарг, хьо хьайн Далла реза а воцуш, Аллахь хьуна реза цкъа а хир ваций. Хьо хьайн Далла реза а воцуш, Аллахь хьуна реза хила йиш а яц. ТӀаккха Аллахь реза а воцуш, ялсаманин чу ког Ӏе боккхур баций, кхеташ хир ву-кх хьо. Кхетий, и моццул коьрта хӀума ду, муха лакхарчу тӀегӀан тӀера ду, далахь атта хӀума а даций иза. Далахь атта хӀума а даций иза. Хьуна моьттам хир дара, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцучу хенахь хьадисехь, цу «Радиту биллахи раббан» бохучун дозалла дуьйцучу хенахь, и олуш верг ша куьг лаьцна вуьгур ву иза ялсамани чу олучу хенахь, хьуна моьттам хир дара, уьш декъа дешнаш ду. Цунах дерг вай дикка хьалха рузбанехь ша цкъа дийцира. И дех дӀадар. Иза декъа дешнаш уьш ца хилар, ахь цу юкъахь бохуш долу Аллахь хьайн Дела хилийта, Мухьаммад хьайн пайхамар хилийта, ислам и хьайн дин хилийта, реза ву хьо бахар. Реза вала ахь. Я и дешнаш ахь декъа аьллера аьлла, хьо куьг лаьцна вуьгуш ма вац пайхамар ялсамани чу. Декъа дешнаш аьллера аьлла. Реза ву ахь баха, хьага дезаш ду и хьуна тӀехь, и хьо реза хилар. ТӀаккха цу дарже хьо кхаьчча, тӀаккха дара и Элчано куьг лаьцна хьо. Ас хьайн кхаа дашаца, я ас кхаа ваӀданца хьо чекхваьлча, тӀаккха вуьгуш вара хьо куьг лаьцна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани. Декъа дешнаш аьлла а вуьгуш вацара. Ткъа цунах вай тохур рузбанехь ша даьккхина дийцира далахь. ХӀинца кхуза вайн аяташкахь деанарг ИбрахӀима шен Далла хастам муха бира, Дала шена деллачунна реза хуьлуш. Дала шена деллачунна реза хуьлуш, Аллахьана хастам бира ИбрахӀим. Хаттар: хьо вуй тӀаккха Дала хьайна деллачунна реза? Дала хьуна хӀусамнана елла, реза вуй хьо? Вукхуьнан ца елла, хьо вуй реза тӀаккха? Вукхун хӀусамда велла, хьо юй реза? Вукхун ца велла, хьо юй реза? ХӀинца марха досту шуьне хиъна хьо, реза хилирий хьо Дала хьайна деллачунна? ХӀора а ву шен цхьацца болх, некъ лелош. Дала хьайна белла болчу балхана реза вуй хьо? Я ца ваьлча ден яппарш етташ, реза а воцуш, кхин гӀуллакх ца хиларна деш ду иза. Дала суна хӀара делла, Далла волий хиъна, со министр хила ца везий, я со паччахь хила ца везий, со кара бел эцна, бетон кегош хила везий, Далла волий хиъна аьлла, реза хилий хьо Дала хьайна деллачунна? Реза вуй хьо? Я да велла, йиций ларбел бохуш, лаьтта бел етташ ву хьо? Реза вуй хьо Дала хьайна белла болчу доьзална? Уьш дика баллахь, вон баллахь, Дала хьуна белла-кх уьш. Хьовсалаш, кхечу агӀор аьлча, цхьа хӀума хилча, масала, дӀасаекъа, е аьлла, охьайиллина. И йоькъуш верг мила ву хьаьжжина хир ду-кх хьан реза хилар, ца хилар. И хьан йоькъуш ю хьаьжжина. Цхьа хьайна ца деза адам и далахь, хьо реза хир вац. Цхьа нийсо ца лелош адам и далахь, хьо реза хир вац. Хьайна цо дакъа кхачо деза, дакъа кхачор дац аьлла, хьуна хеташ адам и далахь, хьо реза хир вац. Цхьа зуламе адам и далахь, некъа хьакъ лачкъор долуш, ямарт адам и далахь, иштта дӀа реза хир вац хьо. Ткъа хӀокхахьа и дерриге доькъуш верг мила ву? АллахӀ ву. Хьуна мел делларг декъа хьуна дац, хӀокху дуьнен чохь латта букъа тӀехь, я стигланашкахь, хи чохь, мел долчу, са мел доьӀуш долчу хӀуманна рицкъ, рицкъ и декъа дуург дац, я кисана дуьллу ахча дац. Хьан дахарера ша мел долу хӀума ду. Хьан ши бӀаьрг, хьан когаш, куьйгаш, лелар, доьзал, хьо бусулба хилар, хьан могушалла, и дерриге дӀа, ша мел долу хӀума рицкъ ду. АллахӀа хьуна делларг. И дерриге рицкъа хӀора адаман долу. ХӀора адаман бес-бесара рицкъанаш ду-кх, масала, муьлхха адам хьалаьцча. Цкъа хьалакхалла хӀума а доцуш, киснахь Ӏуьрг даьлла шай йоцуш долу адам а хьалаьцча, АллахӀа цуьнан и баркалле хилла ца валлал рицкъ делла. И баркалле хилла ца валлал. АллахӀа ша боху: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». АллахӀа шайна делла ниӀматан шу баркалле хилла, и дагардан шу доьлча, и дагардан шу доьлча, шуьга дагардалур ма дац иза боху. Вай ма-аллара, чохь цкъа хьалакхалла хӀума а доцуш, я киснахь цхьа шай сом доцуш волчунна АллахӀа могушалла елла, бӀаьрса делла, хазар делла, багахь мотт белла, дегӀ делла, ши куьг, ши ког, ва кийрахь дог. ДӀадагардий уьш? Декъа цхьана дегӀа тӀехь, цуьнан цхьана корпус тӀехь дагардан дукха хӀума ду. КхидӀа дерш, арахьа дерш вай ца дийцича, декъа цуьнан цхьана корпус тӀехь дагардан. Хьо хьо юкъе ву моьттуш волу, хьо, хьо. Эйц, йовхо тӀееача ца олу вай хӀинца шийла йолчу хенахь, масала. ХӀинца шийла йолчу хенахь. Хьайн чохь, хьо къела волу волуш волу хьо. ЛартӀахь бан чомахь болх ца карош, хьайна езарг яа, эца, сом ца кара ца догӀуш, хьо юкъе хеташ волу хьо, чу воьдий, цхьа къахьега ца дезаш, йовхачохь дӀа ца вуьжу хьо. Ахайон хьалха замангахьа, хьалха замангахь паччахьий буй, церан и аьтту бацара. Паччахьий хьалха замангахьа чохь дечиг, кӀор цхьанах цӀе лато дезара. Ахьа и дерриге сагатто ца оьшуша, чохь йовха ю хьан. БӀаьсте тӀееача, хьан мала хаза кийра бохбелча, и кийра шелба хьалмала хьуна хаза чомехь, томехь, хи шелда, хьан чохь лаьтташ йолу, къела волу волуш волу, хьан чохь лаьтташ йолу шелаг яцара паччахьий ший чохь лаьтташ. ТӀаккха а ву хьо реза воцуш цу АллахӀана. ТӀаккха реза воцуш ву хьо. Цу кепара уьш дагардан дуккха а ду. Масаллина далий вай, хӀокху агӀор, вукху агӀор цхьацца кхидӀа айхьа дагарде уьш баьӀнашкахь. Ткъа реза хилара и дукха хьуна делча, хьо реза хир волуш, кӀезиг деллан дела хьо реза воцуш хаалахь, и дац иза. И дац иза. И реза, и реза. Хьайн долчу хьо хӀинца, масала, хьайн хьолаца хьо реза вацахь, хьайн долчу хьолал АллахӀ кхин миллионназа хьуна и сов даьккхича, ас Делан чӀагӀо йо хьуна и сов даьккхинера аьлла, хьо реза хир вацара тӀаккха. Хьо хӀинца хьайн хьолан реза вацахь, кхин миллиардуза АллахӀ хьуна и сов даьккхича, хьуна кхин цхьа миллиардуза дезар дара иза. Хьан гай юзур яц, латто бен юза йийр яц. Пайхамар боху иза иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Латто бен хьо вуза вийр вац. Цундела и реза ша ван везаш ву, реза хила везаш ву. ИбрахӀим реза хилар цу шен АллахӀана. «الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق». Воккха воллушехь велира-кх суна АллахӀа ИсмаӀил, Исхьакъ, хастам бу-кх цу АллахӀана. Реза хилира иза шен шина доьзалхочунна. Сан 12 хӀунда вац уьш нехан санна ца бехира цо. Дала деллачунна реза хилира иза. И ду коьрта хаттар, хьайна Дала деллачун муьлххачу агӀор, ахь дуучуьнца, тӀедухучуьнца, хьан дӀахьокхучуьнца, хьан чохь Ӏачуьнца, хьан доьзалца, хьан хӀусамца, хӀусамненаца, хӀусамдеца, хьан могушаллица, хьан балха меттигаца, хьуна тӀедогӀучуьнца, хьан дӀадоьдучуьнца, хьан киснахь долчуьнца, хьан муьлхха агӀор, муьлхха агӀор АллахӀа хьайна деллачунна хьо реза вуй. Вай чӀогӀа атта-м олу и дешнаш. Дала динчунна реза ву со. Маца олу хаьий хьуна? Шен кийрахь мел йолу диларш охьа а тухий олу. Шен кийрахь мел йолу диларш охьа а тухий, тӀаккха хӀун дийр ду, Дала деллачунна реза ву, хьо реза вац. Хьо реза вац. И дешнаш ду ахь айхьа наха олу бохуш олуш. Хьуна ахь хӀун дуьйцу ца хаьа. Хьо реза хилча, и хьайна хилла долу вон агӀонаш уьш йийца а ца юьйцу, хьовсалаш кхечу агӀор вай аьлча. АллахӀа Къуръан чохь боху вайга: «فأما بنعمة ربك فحدث». АллахӀа, хьайн Дала хьайна делла долу ниӀматаш дуй, уьш дийца, уьш къайла ма кхиахь, уьш гайта а гайта хьайна тӀехь. АллахӀа хьайна дина долу диканаш дийца уьш, Дала суна хӀара дина, кхин дина, иштта дӀа. Хьайна дина долу, цу АллахӀа хьайна дина долу диканаш дийца уьш боху. Хьайна тӀехь гайта а гайта, Дала хьуна аьтто бинехь, хьуна сом деллехь, хьуна таро йинехь, хаза дерг, дика дерг тӀедоху. Даа а даа, хьайна тӀехь гучудалийта, хьагайта и хьайн, Дала хьайна делла долу ниӀмат. Дала хьайна деллашехь цхьа беркъа валий ма лела. Дала хьайна делла долу ниӀмата схьагайта хьайна тӀехь. И дийца а дийца, и Дала хьайна дина долу диканаш, Дала хьайна бина болу аьттонаш. Амма АллахӀа ца боху хӀокхахь, Дала хьайна дина долу вонаш уьш дийца ца боху цхьана меттехь, кхузахь я кхечанхьа. И АллахӀаца хьан гӀиллакх ца хилар ду. Меженаш этӀайо моьттуш, чуьра даьӀахкаш хьалайогӀу моьттуш дегӀлуш вара со. О, гӀиллакх доцуш адам ду хьо. ГӀиллакх хӀун ю ца хууш адам ду хьо АллахӀаца. АллахӀа хьайна динарг оццул чӀогӀа хьо гатвинера, хоржуш хӀоттийнера, и дуьйцуш ву хьо. Хьоьга ца бахара АллахӀа и дийца. Айюб-пайхамар оцу кепара вахкалуш, хьожаннах, нахана а новкъарло еш, наха юьртара ара а ваьккхина, дӀавала хьайн хьожаца. Хьо ца оьшу тхуна, Айюб-пайхамар, дӀавало. Аравала кху юьртара аьлла, юьртара араваьккхина, оцу кепара дех шерашкахь цамгаро виъна, дегӀ диъна, дахкаделла, меженаш охьаэгна ша, оцу кепара хьоле ша хӀоьттинчу хенахь Айюб-пайхамара: «Я АллахӀ, вон хьакхаделла соьх», – бахара. Делле цо дина долу доӀа и дара. Со вахкалуш ву, со леш ву, со эцаш ву, со охьаэгаш ву, сан меженаш дӀаюьйлуш ю, со нӀаьнеш вууш ву, ца дуьйцу и дерриге. Муса-пайхамара махках а ваьлла, тхов-кӀело йоцуш, чуваха хӀусам я дуург цхьа а агӀо боцуш, кхечу махка Мадьян, цхьа а вевзаш тӀеваха гергара я уллера накъост цхьа а да а воцуш, ша махках а ваьлла дӀаваханчу хенахь, Муса-пайхамара дира Деле доӀа: «Я АллахӀ, хьан муьлхха диканга хьашт ду хьуна со», – аьлла. Чекх Деле доӀа. «Я АллахӀ, суна хӀусам еза хьуна, суна хӀусамнана еза хьуна, доьзал беза хьуна, ахча деза хьуна, балха меттиг еза хьуна, ас хӀун лелор ду, мича гӀур ву со?» Цхьа а дош ца элира. Ахь делла долу муьлхха дика дуй, цуьнга хьашт ду хьуна со, ахь делларг мегаш ду хьуна суна, я АллахӀ. АллахӀа тӀаккха уггар тоьллачех хӀусамнана, хӀусам, болх, 10 шарахь сагатдан а ца дезаш, Ӏан меттиг ша дерриге дӀанисдира. Цул тӀаьхьа пайхамар, элча, товрат доссош, цуьнан вешах пайхамар иштта дӀадеха. И ду АллахӀаца долу гӀиллакх, и ду цу АллахӀан реза хилар. Цу АллахӀан реза хилар и ду. АллахӀ хьайна деллачунна, АллахӀ хьайна динчунна хьо реза хилар. ТӀаккха хьо цунна реза валахь, и цамгар биста кхаччалц, масала, хьайн нисделла долу вонаш ма цомгуш хилла. ТӀаккха муха ду хьал? АлхьамдулиллахӀ, ду-кх хьал. КхидӀа чекхдаьлла кхидӀа. Хьуна Делера деана ду иза. АллахӀаца долу гӀиллакх ша муха ду, цундела ИбрахӀим, и АллахӀ вуьйцучу хенахь кхечхьана цу Къуръан чохь муха дуьйцу вайна? Шена диканаш далар дуьйцучехь, АллахӀ делла шена, ткъа вонаш, шена тӀедогӀуш долу вон хьахочехь, иза АллахӀе ца дуьллу ИбрахӀим. Иштта шена тӀедеана долу вон, и шега дуьллу, и АллахӀе ца дуьллу. АллахӀ вац и дика, и вон хьуна тӀедоуьйтуш верг ву, делахь цу АллахӀаца цхьа гӀиллакх а ма ду тӀаккха. ГӀиллакх бохуш долу хӀума ма ду лело дезаш. И адамашца лелийчхьана чекхдолуш ма дац, и цу АллахӀаца лело дезаш ду. Мелхо цу АллахӀаца ду и уггар хьалха лело дезаш дерг. ТӀаккха цундела цу АллахӀаца долу гӀиллакх дара иза. Цо хьайна тӀедаийтина, цуьнгара хьайна деана долчу вонаха и къабал ца балхабар. И охьа ца Ӏеттадар. И дерриге дийца ма-дарра а ма ца дуьйцу. ТӀе ах аьппаш буттуш ма дуьйцу дийца шегара хьал дуьйцучу хенахь. Гуттар а къелгавала гӀерташ, гуттар а шен хьал охьатаӀона гайта гӀерташ, декъаза гайта гӀерташ. Иштта ду, вуьшта ду, мел доцург, къелла агӀор и далахь, цамгар агӀор и далахь, цомгуш ву. Рицкъа къе ву хьо, къе муха хуьлу, къе муха хуьлу, 21-гӀа векехь вехаш волу хьо. Къе муха хуьлу, бусулба вац хьо. Мацалла велчи а хьо къе волуш ца велла, бусулба ма ву хьо. Иштта и ша ду цунах дерг. Амма и цу АллахӀан реза хилар, АллахӀ деллачунна реза хилара, и вай ац ИбрахӀим, хӀинца вай далийна долу АллахӀан цо бина болу хастам, АллахӀ шена, шен воккхаллица белла болу доьзална хастам беш, цул жима лакхара, масех могӀа лакхахь аяташкахь ИбрахӀим Деле доьхуш вара. Ша шен доьзал гӀам аренга охьа а биллина, букъ берзийна дӀавоьдучу хенахь: «Я АллахӀ, стоьмах рицкъа а ло царна, нехан дегнаш цига тийжийта ахь, ламаз дечех хилийта ахь», — аьлла, цхьацца коьрта, чӀогӀа коьрта долу масех болх хьаха а бина, тӀаккха тӀе элира ИбрахӀим: «إنك تعلم ما نخفي وما نعلن». Хьо хууш ву-кх оха къайлакхоьхьуш дерг а, оха къайла а ца кхоьхьуш гучудаьккхинарг а. Хууш ву-кх хьо, я АллахӀ, аьлла. ДӀадерзи ИбрахӀим доӀа. Далла хастам бина. Цул тӀаьхьа тӀаккха Далла хастам а бина. ДӀадерзи. Бохург ду хаьий хьуна? Сан хьоьга дехам дукха хӀума дара, я АллахӀ. Суна хьоьгара оьшуш чӀогӀа дукха хӀума дара. Делахь ца доьху ас, цхьа жима яхь ю соьгахь, эхь хета суна хьоьгара. Ша дерриге хӀара, важа, ша дерриге ца доьху ас, я АллахӀ. Хьуна хаа ма хаьа суна хӀун эшара, сан дагахь дерг. Ас оха гучудаьккхинарг ас дӀадийци сайна оьшург. Хьо иза а хууш ву, и суна деха а лууш, ас ца доьхуш, сайн даг чохь дитинарг дуй, иза хьо хууш ма вай, хьайна хуура хьуна. Суна жоп дала эшахь, ца эшахь. Суна оьшург дала эшахь, ца эшахь, хьайна хуура хьуна. Амма со, алхьамдулиллахӀ, боху ИбрахӀим, со-м чӀогӀа реза ву. Хастам бу. Хастам бу хьуна, я АллахӀ, со реза ву хьуна. Ахь лохь, ца лохь, реза ву хьуна со. Ахь делларш. Ахь ца деллачуьнга хьуьжур вац со, деллачуьнга хьуьжур ву. А уьш ша хьо дагардина ца валлар ду муьлххачунна, къел вала волчунна, и къел веллачунна дагардина ца валлал делла АллахӀа. Делахь, вайна и дерриге ца гар бахьана вай реза ца хилар ду цу АллахӀа. Цу АллахӀа декъна долчу рицкъана, цу АллахӀа бинчу харжаманна, и АллахӀ вешан Дела хилийта вай реза ца хиларх доьзна ду и дерриге. Муьлхха цхьа хӀума йоьхуш хенахь аьлла масал чекхдаккха хир ца суна ас. Долийра-кх вай. И йоьхуш верг мила ву хьаьжжина хир дара-кх хьан реза хилар, ца хилар. Ткъа хӀокхахьа и вай ма-аллара, и дерриге хӀума рицкъ ду, и дерриге рицкъ доькъуш верг АллахӀ ву, и шен карахь дерг цхьа АллахӀ ву. Цу АллахӀ декъна кхаьчна ду хьуна кхаьчна йолу къелла а, хьан кего езаш йолу бетонаш а, хьан тӀехууш йолу декъаза йолу машен а, хьан тӀедухуш долу духар а, хьан хӀусам а, хьан доьзал а, хьан хӀусамнана а, хьан хӀусамда а, хьан могушалла а, хьан ша дерриге а. ТӀаккха хаттар ду: АллахӀа хьуна зулам дина я ца дина? Я АллахӀ зулам дой, АллахӀ зулам деш вуй цхьаннена? Ахь ву алахь, хьо цӀена кафир ву. Динах дӀацӀанвелла хьо, АллахӀ зулам деш ву алахь. АллахӀ даиманна ву нийсо еш. Цкъа а зулам деш вац, и цхьанна магийна а вац. Керстана а цхьанна, ахь а зулам дойла а цхьанна магийна а вац АллахӀ. ТӀаккха оцу кепара нийсо еш волчу АллахӀ декъна кхаьчна ду и хьоьга кхаьчнарг, хьоьгахь долуш долу хӀинца хьан хӀун хьал ду? И хьоьгахь долуш долу и хьал кхин иттуза и декъазче хьан и далахь, АллахӀ декъа а декъна кхаьчна ду иза. АллахӀ зулам дина аьлла хета хьуна хьайна? Ахь ца хета бахахь, АллахӀ декъна-кх иза тӀаккха. ДогӀучунах миллиардер вина, хьо къелла вала охьахаийна. АллахӀ декъна-кх иза тӀаккха. Зулам дина АллахӀа хьуна? АллахӀ зулам деш ву? Ахь вац бахахь, цо нийсонца декъна иза, догӀучунах миллиардер вина, и цхьа кафир вуй, боьха кафир. Цунах миллиардер вина, хьо чӀогӀа Далла муьтӀахь волу, хьо къелла вала охьахаийна волу хьуна. АллахӀа хӀокхахь хӀинца хаттар: нийсо йина я зулам дина? АллахӀа динарг кхуза нийсо ю я зулам ду? Ахь зулам ду бахахь, хьо кафир ву, ахь нийсо ю бахахь, тӀаккха нийсонца АллахӀа делла-кх и хьуна делларг. Нийсонца декъна кхаьчна ду-кх иза хьуна, хьо реза стен вац. Делахь цу дерригенах кхета веза, и ша кепара Ӏилма ду, и Дела вовзар Ӏилма ду. Иза цхьана къамелаца я цхьана дарсаца кхетар волу Ӏилма дац. Амма хаа дезарг, хьуна иштта цхьа хӀуманаш дуй, уьш довза, хьан бала кхаьчча къахьега дезий, ца довзахь, кхераме хьал дуйла, и неӀ ю вай, я кор ду дӀадоьллуш дерг. КхидӀа цу чохь хӀун ду, ахь ладегӀа дезаш хьал дуй. Цундела хьайн АллахӀан реза хила везаш ву. Хьуна хаа дезаш, хьо АллахӀан реза а воцуш, АллахӀ хьайна реза хуьлийла а даций. А АллахӀ хьуна реза а воцуш, ахь ялсамани чу ког боккхур бу бохург а бакъ даций. АллахӀан реза хилчех, и АллахӀ реза хилчех а дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.